Aquí te dejo el video completo para poder hacer este banco. Vamos a utilizar 3 palos con una perforación al centro y las 2 puntas redondeadas. Una armella cerrada con rosca de 1/4 de pulgada, un tornillo con cabeza hexagonal también con rosca de 1/4 de pulgada, 2 tuercas de seguridad para que con el uso no se vayan aflojando, 3 rondanas planas y 3 pijas con rondana. Y para lo que va a ser el asiento, voy a reutilizar este asiento de lona que es de otro banco, y las medidas en cada uno de sus lados es de 30 centímetros. Y aquí te muestro la parte de abajo que, como puedes ver, viene reforzada para que pueda aguantar el peso a la hora de sentarse. Así es que lo primero que vamos a hacer es cortar 3 palos que tengan un largo de 50 centímetros. Y estos que voy a utilizar tienen 2.5 centímetros de diámetro. Yo los voy a cortar con la enletadora, pero la verdad es que lo puedes cortar muy fácilmente con un serrucho de mano sin problema. Ahora, a los 3 palos les vamos a redondear la parte de arriba y la parte de abajo. Yo lo voy a hacer con el router, pero tú lo puedes hacer fácilmente con lija si es que no tienes router. Y esto es con la finalidad de que a la hora de apoyar el banco en el piso, no estar buscando un ángulo de inclinación. Y la parte de arriba se redondea para que al momento de sentarte no te lastime y no rompa la lona. El siguiente paso es perforar los 3 palos. Y esto los vamos a perforar con una broca de 1/4 de pulgada exactamente a la mitad, tanto de ancho como de largo. Estos, como tienen 50 centímetros de largo, los vamos a perforar a 25 centímetros cada uno. Y una vez que ya tenemos todos los elementos listos, vamos a empezar con el armado. Tomamos el primer palo, el tornillo con cabeza hexagonal y una rondana. Lo que vamos a hacer es introducir la rondana en el tornillo y posteriormente el palo en el tornillo. Agarramos la armella y la introducimos en el tornillo. Tomamos un segundo palo y este palo lo vamos a introducir en el mismo tornillo. Colocamos otra rondana y la tuerca de seguridad. Le damos la vuelta y en lo que es la rosca de la armella vamos a introducir el tercer palo. Le ponemos su rondana y también su tuerca de seguridad. Y para poder apretar estas tuercas, sí vas a necesitar una llave, un dado o algo que te ayude a apretarlas, porque la verdad es que son bastante duras, por eso es que son de seguridad. Y así de fácil es como se arma y cómo funciona este sistema para poder abrir y cerrar las patas del banco plegable. Y como dije en el video anterior, la verdad es que hice este banco porque ya lo había yo visto muchas veces en internet y tenía yo la duda de que si funcionaba o no funcionaba. Ahora colocamos lo que va a ser el asiento. En este caso es de lona, pero algunas personas me comentaron que lo hacen de cuero o que lo hacen de alguna otra tela que también sea resistente para poderte sentar. Y este únicamente se atornilla con estas pijas que ya tienen la rondana incluida. Y antes de utilizarlo voy a cortar el excedente tanto de la armella como del tornillo. Y una vez que ya cortamos el excedente, el resultado final es este banco sencillo, ligero y fácil de transportar para utilizarlo en cualquier lugar. Y otra cosa que me gustó de este banco es que en realidad lo puedes hacer muy fácilmente con pura herramienta manual. No necesitas tanta herramienta. Pero obviamente, si tú ya tienes la herramienta, utilízala, si no, ¿para qué la compraste? Y ya por último vamos a probar este banquito aquí en el jardín. Espero que la información te sea de utilidad y gracias.